Bongen bright ong·a, bongen teng·sua. Ian ong·chongmota ia Suanggre Rengasel song ong·a. Chinga da·alo nina re·baaha. Bang·a manderang da·o mangmang Isolo bi·e, rosari bi·e re·angaha. Da·alo chinga iano sokbae, chingaba da·o dikdiksa Isolo bi·gen. Bebe Isolo bi·na skang chinga Mother Mary-ko grongenga. Uni ja·mano chinga bang·gija dingtang dingtang chingni nanganirangna, dingtang dingtang an·chingni a·songni namgnina aro da·alona kingking an·chingni ma·gipa Mariako uikogijagiparangna chinga bi·chakanirangko dakanggen. Hai an·ching sakanti jemangan ia video-ko nisogen, na·simangba Isolo bi·na, Ama Mario bi·na, mongsongbate an·chingni Kristian janggi tangani gita an·ching tangna jotton ka·na aro bi·e janggi tangna. Ia na·simangni bok. Ianonin mijalsalo, Bristibar salo mikchi ong·achim. Ia da·ode kontasarangna gita mikchi ong·a ine agana. 12 bajioni 1 bajirangona. Indiba da·alode mikchide dongjahachim, indiba indakpile bright ong·a. Bini be·en chi gnang gita aro an·chi donga gita, an·chingni be·en bimang gita chacha. Nibo indakpile bright ong·a. Nikgiparang aganenga, re·anggimin somoirangode ia statue chiachim ine agana. Indiba da·ode bilongen rongtala. Dimela, indiba da·alde indakpile ia mikkangba ching·aha. An·tangtangan nikenga. Una angade mikkang an·chi donga, dingtangjok inesa angade da·osa re·bae ine an·tang. Unigimin jemangan re·bana skengachim, na·simang re·bae nina gita man·gen. Ia na·simang nikna gita man·gen. Ia main highway-oni bang·ede chel·ja haida baita kilometer dongachim ianona. Kilometer 3-rang dongana ia Suanggre Nengasel songoni. Iano na·simang anga an·tango location-koba on·atgen. Aro badoni badona baita ong·achim ukoba anga mesokatgen ramako ne. Mobile gita nikchengama, ianoniko nikaiamo? Ia mikchirangkora na·ara maiba ba·rarangchi ripakachima, a·bacheng jakchi ripake niachima? Jakchi ripakaia. Acha. Uara nang·ni nikchengaoni badita somoirangna kingking uara mikchirang ong·e dongachim? Ua angni nikchengaoni 12 baji tik takoni 1 baji ong·achim. 12 bajioni 1 baji kontasa. Ong·e roaiamo? Uko na·a, ukora mikchirangkora banoba maiba dakerang ra·rikarang dongama dongja? Dongja. Ra·rikaba dongjahamo? Indakeming na·ara iako nikemingara manderangna agana? Ma bon ka·atama na·a re·ange agana? Anga video shooting ka·a. Oh, video shooting ka·eming watna shooting ka·gipara dongengama da·oba? Donga, donga. Acha, indakode chingna an·tango on·bone. Indakeming da·ode, oe. Da·o manderangde i·bagen, danrang on·gen, maiba dakgen. Angade iakomo. Oe. Father maiko agangen mo. Oe. Chini parish-ni Father skanggipa ma·sichengna nanggen. Anga da·o bina agangen. Mo, bina kobor on·gen. Ne, maikoba dakna nangama nangjama. Anga iako aganna sikenga. Da·o manderang i·bagen, pangnan i·bagen. Indake na·a ia tangka paisarangko, salantini tangka paisa manderangni i·bae dan on·enggipako see rakkibo jong ne. See rakkibo. Iako, ia, da·o nike donanggenba mo. Donanggen mo. Uko dan donanggen. Uko da·o oe.